Halo, dunsanak sadolanyo. Masih takana samo ambo kan? Ha, iko nan tabuak tu. Ha, nan tabuak ko bakawan dakek jo Jin Boto. Tapi sampai kini Jin Boto tu iyo ndak talok madok ge jo ambo doh. Tu ambo pastikan bana tu mah. Ndak ka talok ge madok Jin Boto doh. Tapi Jin Boto yang di apo tu, ha, bukan jin yang asli. Jin asli ambo ragu lo tu mah. Ndak talok lah di ambo tu. Oke, sanak, mumpuang bulan ko bulan suci Ramadan, bulan baik, hari baik. Ini masih puaso sanak begini yo. Ngomong-ngomong tentang puaso sanak, ado tigo hal yang harus awak ingek mah sanak. Nah, yang partamo sanak, awak tu harus ingek yang di ateh sanak. Kalau awak ingek yang di ateh mah, segala perbuatan dosa mah yang bisa mambuek doso, insya Allah bisa dihindarkan sanak. Ah, itu yang partamo. Yang kaduo sanak, sanak kalau bulan puaso tu mah, jan lapa sanak dikana sanak, jan paruik se. Ah, emosi sanak harus sanak jago tu. Incek mato sanak mancaliak kiri kanan mah, ah, itu dijago lo tu. Ah, indak mah keliaran modiko mato sanak mancaliak urang tu, caliak padusi tu. Ah, itu hawa nafsu sanak. Ah, yang terakhir mah sanak, jan sampai lupo sanak. Azan magrib jan lupo. Lupo bunyi sarineh beko.